Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT kerana pada hari ini bersama lagi dengan Pak Haji ya. Kita belajar lagi tentang herba ya. Hari ini sudah hari Jumaat ya, hari Jumaatan, hari penghulu hari, hari yang penuh dengan keberkahan. Kita doakan ilmu yang kita pelajari ini dibarakahi oleh Allah ya. Kalau Allah telah memberkahi ilmu kita ini, akan berlapis-lapis kebaikan daripada ilmu yang kita pelajari. Jadi nanti kebaikannya akan menyebar ya, menjadi amalan orang untuk menolong sesama manusia, menjadi amalan untuk meringankan sedikit beban kesakitan pada diri seseorang. Alhamdulillah, syukur ya. Jadi tajuk perbincangan kita pada pagi ini, Pak Haji nak ceritakan tentang berbagai jenis ubat-ubat untuk eksternal ni, ubat sapu. Tapi penting, banyak orang yang tengok ubat sapu ni macam tak penting saja katanya. Macam sapu bedak sejuk saja, bedak dingin kat muka saja. Tak begitu ya. Tetapi dia mempunyai banyak peranan yang membantu untuk penyembuhan kesihatan. Jadi kita mulakan dahulu. Yang pertama ialah daripada serbuk tanah liat putih. Ni serbuk tanah liat putih ni. Ya, serbuk tanah liat putih ini bagaimana cara nak menggunakannya? Yang pertama, kita ambil serbuk ini, bubuk ini kita ambil, kita masukkan dia ke dalam piring begini ya. Kemudian kita masukkan air ke atasnya sedikit saja, tak perlu kental, sedikit saja. Kalau kental, dia tidak efektif juga sebab dia akan menutup ruang-ruang roma ya. Jadi kita nak dia itu nipis saja ketebalannya itu. Jadi begitulah ya kita gunakan. Jadi kita ambil air, kita guna begitu ya, kita masukkan begitu, kemudian kita sapu dalam kes-kes apa? Kes-kes panas. Kerana tanah liat ini tanah yang bersifat dingin, clay ya, yang dingin. Jadi kalau yang panas itu, yang ada bengkak, yang warna merah, yang sakit, yang yang kita lihat ya, seperti bisul, seperti pembengkakan apapun, termasuk asam urat, reumatoid arthritis, disapu. Sapu saja. Ambil air ni, disapu perlahan-lahan sampai dia menyerap ke dalam kulit tersebut. Bila dia serap, dia akan kering. Sapu lagi air itu yang kedua, dia serap lagi, kering ya. Sapu lagi yang ketiga, yang keempat, entah berapa kali, tapi jumlahnya banyak kali, sampai yang bengkak tadi, yang merah, yang radang tadi, dia akan menjadi semakin kecil dan dia hilang peradangannya tersebut. Ini tak perlu kita makan ya, hanya guna untuk eksternal saja. Boleh tak kita guna apa-apa untuk kita nak sapu ni? Boleh, kita boleh guna kapas ya, kita boleh guna cotton bud, kita boleh menggunakan apa lagi ya, menggunakan bros sikat ya, yang halus itu juga boleh kita gunakan. Tapi kalau dulu orang gunakan akar rumput sendiri. Akar daripada rumput apa dia panggil elausin ya, elausin, satu rumput yang ada di tepi rumah kita tu. Jadi kita ambil rumput tu, diikat, dia buat untuk sapunya. Tapi tak kisahlah, yang penting kita sapu saja. Ini mesti rajin ya, mesti rajin. Sebab di dalam clay ini sudah mengandungi satu bahan yang mana dia akan menetralkan asid, keasaman yang ada di tempat pembengkakan tersebut. Dia mendinginkan, mengelakkan daripada panas dan sakit. Itulah dia peran yang dijalankan oleh tanah liat putih ini. Jadi oleh sebab itu, maka kita ambil tanah liat putih ini, maka kita gunakan ya, kita gunakan. Adapun kalau orang tu sakit di bahagian dada, rasa ketat dada, rasa dada itu seperti ditekan, maka dia juga digunakan
Itu diambil airnya itu disapu di bahagian dada ni. Cara menyapunya itu dengan kita menepuk perlahan-lahan. Tepuk perlahan begitu. Bukan disapunya begitu, tepuk begitu supaya airnya itu ada yang tebal, ada yang nipis. Kalau kita sapu begitu semuanya tinggal nipis. Tapi kalau kita sapu begitu ada air, ada tumpukan air yang tebal, itu akan menyebabkan lebih berkesan. Jadi di dada pun macam tu, ditepuk-tepuk begitu ya di bahagian dada kita untuk hilangkan ni berat di dada tersebut. Ya, kadang-kadang kita tak tahu kenapa kita rasa dada kita tu seolah dipenuhi ya sakit dan sebagainya. Ataupun kita sakit di dada sebelah kiri yang merujuk kepada masalah jantung, pun kita gunakan sapu di situ juga. Sapu untuk mengelakkan dia panas, mengelakkan jantung kita jadi semakin panas. Begitu kita sakit di bahagian perut kita, sakit perut itu, kita boleh gunakan minyak ya, tapi ini kaedah lain. Kaedahnya menggunakan daripada ini, menggunakan tanah liat putih ni, letak di bahagian perut ini supaya dingin bahagian perut tu. Tak jadi heartburn, dia tak jadi acid reflux. Ya, dia tak naik situ sebagainya. Itu kita gunakan. Dan juga gunakan kalau ada breast yang bermasalah, ada di breast itu ketumbuhan, disapukan sejak daripada kecil lagi ketumbuhan tersebut. Kalau kita rajin-rajin daripada kecil, dia tak jadi besar. InsyaAllah tak jadi besar. Yang jadi besar itu bila kita biar ya, dan dia perlu kepada tanah, kerana asal kejadian kita daripada tanah liat. Ya, kalau kita ambil tanah pasir tak boleh dia kena guna tanah liat, sebab asal kejadian manusia daripada tanah liat. Tanah liat. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan juga di bahagian breast, kalau bengkak di bahagian sendi-sendi. Sendi termasuk juga sendi lutut. Lutut yang tak boleh nak bergerak itu, bunyinya kering saja bunyinya itu, yang terpaksa solat di atas kerusi. Sebab apa ya? Sebab tak kuat untuk nak menekannya untuk berdiri, itu tak kuat. Sebab apa? Sebab dia radang. Kalau kita guna ini kuat tak? Ya, dia akan pulih semula. Jadi pada waktu malam disapu, besok kita tengok sendi kita, Masya Allah, Masya Allah. Itu dia. Tetapi ada satu lagi yang Pak Haji nak cerita yang sangat penting, iaitu orang yang ada masalah saraf pada pesakit-pesakit kencing manis. Tak boleh tidur, panas seperti dicucuk-cucuk jarum. Ada setengah pula orang percaya itu cucuk-cucuk jarum itu mainan orang, sihir orang, orang hantar, terlangkah barang, terlangkah benda keras sebagainya. Macam-macam istilah. Jangan fikir yang itu. Sapukan saja dengan tanah liat putih ni, insya-Allah semuanya itu biiznillah sembuh. Jadi berapa banyak masalah saraf yang boleh dirawat dengan menggunakan daripada tanah liat putih ini. Kalau kita sapu air boleh tak? Tak boleh, tak jadi. Kena sapu tanah liat putih. Jadi oleh sebab itu bagi mereka yang mempunyai masalah saraf, termasuk juga retinopati, mata yang tak nampak kerana penyakit kencing manis, ambil ni sapu, buat macam pilis di atas ni, supaya jangan jadi peradangan. Sakit kita ini ada dua saja, panas atau dingin. Kalau panas, ini obatnya untuk mendinginkan. Kalau dingin, madu obatnya untuk memanaskan. Jadi oleh sebab itu, maka di antara penyakit itu, nama-nama penyakit itu tidak penting. Yang penting unsur penyakit tersebut. Kerana kalau panas, kita gunakan yang ini. Kalau sejuk, kita gunakan madu. Kita gunakan bayi madu ni. Jadi oleh sebab itu maka yang penting kepada kita harus tahu unsurnya apa. Cara nak tengok unsur ni mudah saja. Tengok atas lidah. Kalau lidah itu berkilat, bersih, licin dan bulat saja, dia tidak mengembang, ya, dia tak jadi menipis, dia tak jadi ada selaput putih. Kalau nampak licin begitu,
berkilat begitu, mengilap begitu, itu tandanya dingin. Kalau nampak di atasnya warna merah, warna hitam, di atasnya ada selaput putih, di atasnya itu ada warna selaput-selaput yang lain, itu tandanya panas. Jadi kalau unsur panas itu akan dapat dilihat pada lidahnya. Jadi pada ketika itu sapu di tempat yang sakit. Ini sapu di tempat yang sakit. Kita belajar akupuntur. Akupuntur ni ada meridiannya. Tapi salah satu tempat akupuntur ialah tempat sakit. Begitu juga bekam, ya, kita membeli dekat dengan tempat-tempat yang sakit. Jadi oleh sebab itulah maka kita gunakan ini juga di tempat yang sakit. Ya, jadi kalau begitu, berapa banyak orang yang kena penyakit DM yang mempunyai masalah tak boleh tidur pada waktu malam, sakit kakinya itu seperti dilayur, seperti berjalan di atas duri atau paku, dan pada malam-malam sukar untuk tidur, maka obatnya apa? Obatnya menggunakan daripada tanah liat putih. Kembali semula kita ke asal kejadian manusia daripada tanah. Jadi oleh sebab itu maka begitu juga sakit. Sakit itu ialah tanda daripada panas. Sakit kepala, panas di kepala. Sakit sendi, panas di sendi. Sakit di tulang belakang, panas di tulang belakang. Jadi tempat-tempat tersebut harus disapu dengan tanah liat putih. Kita guna untuk eksternal itu di antaranya. Kemudian begitu juga kalau anak-anak demam. Anak-anak demam panas, ambil airnya ini disapu di tulang belakang. Tak perlu makan, tak perlu minum, sapu di tulang belakang saja, nanti kepanasan itu akan keluar. Keluar kepanasan tersebut, anak-anak step. Sapu juga di tulang belakang. Kalau nak sapu satu lagi, sapu di bahagian ini, pintu di depan ini, sapu-sapu begitu. Tetapi jangan sapu sekali. Sapu itu mestilah berkali-kali. Sebab kesejukan itu dia akan menarik kepanasan itu keluar, memancing kepanasan itu keluar. Tapi kalau sudah jadi kering, dia juga sama panas. Jadi oleh sebab itu kena diberikan dengan yang basah lagi. Jadi ulang sampailah kesemuanya back to normal. Itu di antaranya. Apa lagi yang boleh kita gunakan? Banyak kegunaannya. Kalau yang nama penyakit semua boleh guna. Ya. Untuk tujuan apa? Untuk tujuan yang pertamanya ialah supaya mudah tidur pada waktu malam. Itu kan terapi. Jadi bagaimana caranya? Caranya dengan menyapu di atas sini. Sapu di bahagian kepala ni, sapu basah. Tak sampai 2-3 kali sudah pun tertidur. Sebab apa? Sebab bahagian kepala itu didinginkan. Begitu juga kalau kita sakit di jari-jari kita kaku, sapu juga di situ. Ya, di situ. Sakit di pinggang, ya kaku, sapu di pinggang. Kalau sakit di mana pun, di paha, sakit di paha sampai di hujung tumit, maka kita sapu semua di sekitar tersebut. InsyaAllah dia akan memberi kesembuhan. Itu salah satu daripada obat. Kalau yang betis itu besar, edema, tak mau keluar air, sapu di situ. Ya. Kalau kita kata yang boleh untuk menghilangkan betis yang itu, kita kata hanya albumin saja yang boleh. Tidak, bukan albumin saja. Ni tanah liat putih pun boleh menghilangkan edema. Boleh membuatkan seorang itu pergi kencing, buang air itu keluar. Boleh. Tetapi kalaulah kita katakan albumin perlu dimakan daripada sumber ikan, tapi ini tak perlu dimakan, tetapi menggunakan mineral. Mineral ini ada berbagai jenis mineral. Bila kita sapu saja di atas kulit kita ini, ada mineral yang halus sekali, dia akan masuk. Yang tak boleh masuk di atas kita ini, kalau kita sapu dia dengan minyak. Minyak tu boleh juga masuk tapi lambat. Ya,
Tetapi kalau kita gunakan mineral, menggunakan daripada tanah liat, dia cepat. Dia cepat. Jadi oleh sebab itu maka elok kita gunakan tanah liat ni ada di rumah kita. Anak-anak demam, orang yang step, orang yang susah tidur malam, pembengkakan, peradangan, orang yang ada sis, disapu di bahagian rahim tersebut, selalu sapu pada waktu malam. InsyaAllah sis akan jadi makin kecil, makin kecil, makin kecil. Kalau ada ketumbuhan di payudara, sapu pada setiap waktu. Setiap waktu. Sampai dia jadi kecil. Jadi subhanallah, panas itu sebenarnya dihilangkan dengan mengambil daripada tanah liat putih saja, ya. Masya Allah. Bagaimana tanah ini boleh masuk dalam tubuh badan kita? Macam mana? Sebagaimana kita juga masuk dan hancur di dalam tanah. Kalau kita dah mati, apa jadi kat tulang kita? Apa jadi dekat kulit kita? Apa jadi pada darah, mata, telinga, perut kita? Semuanya jadi tanah. Semuanya akan mengalami pereputan dan akhirnya menjadi tanah rata. Begitu juga tanah bila diletakkan di atas bumi. Bumi ni ialah tubuh badan manusia, itu bumi. Alam tubuh itu, alam bumi. Bila kita letak, dia akan masuk, menyerap dan akhirnya menghilangkan pelbagai penyakit, insya-Allah. Yang tu yang Pak Haji nak sampaikan supaya kita faham tentang ini adalah produk eksternal yang sangat-sangat penting. Selain daripada itu, apa yang boleh kita lakukan? Boleh jadi masker. Letak kat masker sini. Boleh dicampur lagi dengan yang lain. Tapi kalau kita letak kat sini maskernya, kita biar dia kering, kemudian baru kita basuhnya. Nanti keluar habis ni lapisan sel-sel mati muka kita, nampak putih saja, sama seperti putihnya tanah liat. Tapi taklah putih macam hantu putih tu, bukan. Taklah sampai macam tu. Tapi putih cerah. Orang kata cerah muka tu kenapa? Cerah tak muka tu, guna apa? Guna kosmetik apa? Tak guna kosmetik, guna tanah. Guna tanah liat. Tetapi bila kita guna tanah liat, nanti dia kering. Kat sini kita basuh itu dikering lagi. Kena sapu selepas itu dengan minyak VCO. Supaya cover yang telah kita cuci tadi jangan sampai keringnya berlebihan. Sebab sifatnya tanah liat itu ialah menyerap. Menyerap. Dia menyerap, menarik juga toksin keluar daripada tubuh badan kita. Sebab tu ada mandi, ya. Mandi dalam bathtub itu diletakkan tanah liat. Mandi dalam air tanah liat. Mandi dalam lumpur. Itu di antaranya. Jadi itulah di antara orang kata suci dalam debu. Suci dalam debu. Maksudnya membersihkan diri kita menggunakan debu. Debu satu yang bersih, boleh kita bertayamum. Debu satu yang kita bersih, yang tidak ada najis padanya, yang bersih begini putih, Masya Allah. Dia bagaikan mutiara. Dia adalah bagaikan mutiara. Dan ini boleh digunakan selama bertahun-tahun. Di antaranya. Jadi oleh sebab itu maka kalau kita gunakan tanah liat putih ini, dia salah satu herba ajaib yang digunakan walaupun kita tak guna dengan cara minumnya. Dan kalau kita ambil satu saja, senduknya itu masuk campur dalam tepung untuk membuat goreng pisang, pisang gorengan. Pisang gorengan itu akan menjadi crispy. Banyak orang masuk plastik tak boleh. Masuk tas-tas plastik tak boleh. Ya, tapi dia boleh masukkan ini. Bila dia masuk daripada tanah liat ini, dia jadi crispy. Ayam kalau mau goreng ayam, kita boleh gunakan juga tanah liat ini. Masuk sikit dalam tepungnya, dia jadi crispy. Sebagainya. Tak bahayakah kalau kita makan? Tak bahaya. Dia jadi obat untuk menghilangkan heavy metal dalam tubuh badan kita. Orang dulu-dulu kalau kena santau heavy metal,
maka keluarkan dengan menggunakan tanah liat. Tanah liat itu boleh saja dicampurkan ke dalam air kelapa, ataupun boleh juga kita gunakan dia, boleh kita menggunakan dia juga secara terus dicampur dalam air dan diminum. Cuba Pak Haji tunjukkan dekat sini. Nanti Pak Haji tunjukkan bagaimana cara dia membesar. Dia menjadi putih bila kita masukkan itu. Nampak macam air susu saja, nanti tengok. Ini Pak Haji nak demo sikit. Tunjuk sikit bagaimana dia. Putihnya bersih. Jadi kita boleh gunakan ini sebagai sebagai sudu. Itu dia. Tengok, masukkan saja ke sini. Ya. Kemudian kita masukkan airnya. Yang ni macam tertarik dah pula. Nampak kan? Jelas sekali warnanya keruh putih. Bila keadaan macam ni kita buat, biar dia mendak sedikit, biar dia turun sedikit ke bawah itu, hampas-hampasnya yang agak berat. Kemudian kita bisa untuk minum. Bisa guna air ini untuk sapu, ya, bisa kita guna dia untuk minum. Itu yang kita sapukan, yang kita buat sapu yang Pak Haji kata tadi. Masukkan ke dalam ini, masukkan dalam piring ini. Buat tu. Ini. Di mana piring ini, air ini lah kita buat sapu. Begitu, tepuk-tepuk gitu. Tepuknya begitu. Sejuk saja, dingin saja. Kalau kita letak kat sini, rasa macam nak tidur saja. Rasa sejuknya, dinginnya. Taklah dingin sangat macam air ais tu, taklah. Action saja sikit, ya. Jadi kalau pipi pula, buat macam ni. Buat macam ni, pipi. Nanti bila kita sapu, nanti keluarlah semua dia punya kotoran-kotoran tu. Betul. Kalau anak demam, letak kat ni. Di sini. Kalau mata kita tak nampak, tak kiralah sebab apa, macam manis ke, banyak tengok HP ke, tengok HP dalam gelap ke, kerana kurang nutrisi ke, letak di sini. Banyak tengok skrin ke, skrin komputer, letakkan di sini. Selalu kan basah, kering, basah lagi. Gitu. Gitu. Kalau sakit dada, letak di bahagian ni. Kalau sakit kaki kita, ini macam ni, sikit saja kita gunakan. Ya, sedikit saja. Kalau kita kata senduk tu, senduk teh itu mungkin di hujung senduk teh saja untuk satu. Kemudian kita lihat, tengok apabila dia berlaku mendakkan pun sedikit dari bawah, kita dah boleh minum. Bismillahirrahmanirrahim. Minum begitu tu. Boleh tak campur dengan kopi radik? Boleh. Okey, lepas kita minum, apa yang kita rasa? Minum sikit lagi ya. Kita rasa dalam mulut kita ni kering. Sebab apa? Sifat daripada kelih itu menarik. Begitulah ketika dia masuk ke dalam tubuh badan kita, dia menarik racun di dalam darah kita itu keluar. Dia akan keluarkan dan tubuh badan kita jadi sihat. Untuk penyakit apa? Semua penyakit. Manusia itu asal daripada tanah, maka obatnya daripada tanah. Tanah itu diambil oleh tanaman dalam akar, dalam buah, dalam daun. Kita gunakan akar, buah, daun itu, kita buat peracikan keluar dalam bentuk kapsul. Boleh tak kita ambil langsung daripada tanah? Boleh tak kita makan tanah untuk jadi obat? Soalannya boleh. Bagaimana kita nak makan tanah jadi obat? Ini dia. Bukan semua tanah, tak boleh semua tanah, hanya tanah clay saja, tanah putih saja. Jadi ketika kita ambil begitu, Masya Allah, dia baik untuk semua jenis penyakit-penyakit bakteria. Semua penyakit yang berdasarkan bakteria yang dalam tubuh badan kita itu, yang orang makan muntah keluar darah itu, inilah obatnya. Dia adalah penangkap bakteria. Dia adalah penangkap heavy metal yang bagus. Dia adalah penangkap keasidan dalam tubuh badan kita.
Cuba kita tengok. Tubuh badan kita asid ni. Gigi kita pecah. Pecah sebab apa? Sebab ada asam yang tinggi dalam tubuh badan kita. Rambut kita gugur. Kulit kita jadi kering, dehydration. Bukan hanya kering, tetapi kadang-kadang jadi penyakit kulit pun. Macam mana nak pastikan kelembapan ini semula? Ambil makan tanah. Makan tanah. Bukan berartinya makan tanah tu pergi sana. Istilah makan kutik dalam tanda kutik itu makan tanah. Berartinya minum daripada ini. Boleh minum setiap hari ke Pak Haji? Buat sebagai minuman sarapan pagi? Boleh campur dengan kopi. Campur dengan kopi radik, masukkan di situ. Masya Allah. Campur dalam tepung untuk menggoreng pisang. Campur di dalam tepung untuk menggoreng ayam. Campur dalam makanan apa pun, dia jadi meneutralkan asid dalam tubuh badan kita. Subhanallah, Masya Allah. Begitulah Allah menciptakan. Pada tanah liat itu ada pengobatan yang besar. Sebab itu kalau orang sakit lama tak sembuh-sembuh, datang ketemu dengan Pak Haji. Pak Haji bagi dekat dia minum air tanah liat. Ampu. Air tanah liat. Cuma ampu tu hitam. Di Jogja ampu, tapi ini putih kerana menggunakan tanah liat putih. Tapi sama saja konsepnya, iaitu menangkap semua jenis ion-ion yang menyebabkan tubuh itu menjadi lemah. Itu di antaranya. Kita kena ambil apa? Ambil sebulan sekali saja. Tak perlu ambil banyak. Sebulan sekali saja kita ambil untuk proses cleansing racun yang ada dalam tubuh badan kita. Kalau tidak, organ kita lemah. Kalau tidak, racun masuk dalam tubuh badan kita tak boleh disingkirkan. Itulah yang kita gunakan. Air ni, cuba tengok kering lagi. Kering lagi, sapu lagi. Sapu lagi. Begitu. Kalau kita tak nampak, kita sapu lagi. Sapu lagi. Ya, itu. Kalau ada jerawat, sapu. Jerawat. Nanti akan hilanglah jerawat tersebut. Dingin saja. Airnya putih saja, sikit saja, kelabu saja. Ni, banyak tak boleh buat. Banyak. Ya, banyak sekali. Ini Bapak. Ya Allah, untuk 1000 orang guna tak habis. Bagainya. Jadi itu yang kita gunakan. Boleh tak kita campur dengan apa-apa? Dengan air susu campur apa? Campur apa pun tak boleh. Boleh. Campur apa pun boleh. Kecuali kalau kita nak campurkan dia, yang terbaik sekali ialah dengan air kelapa. Tapi air kelapa ni Pak Haji nak ingatkan betul-betul ya. Banyak juga orang merawat orang sakit dengan air kelapa untuk hilangkan dia, supaya dia hilang batuk tersebut. Betul. Pak Haji setuju. Batuk tu boleh dihilangkan dengan air kelapa. Tetapi harus ingat, kalau terlalu banyak minum air kelapa itu, dia akan menarik saraf kita di bahagian perut ini dan tertarik tulang belakang kita ini. Efeknya, orang itu boleh jadi lumpuh. Orang itu boleh jadi stroke. Ya, tetapi oleh sebab itulah maka tak boleh ambil terlalu banyak air kelapa pun. Dia jadi diuretik. Kekeringan air dalam tubuh badan kita. Jadi itu harus diingati betul-betul. InsyaAllah ya, terapi herba ni sangat menarik. Yang kedua, air kelapa kalau kita nak bagi kepada seseorang itu, lihat ya, lihat kalau dia ada penyakit sekunder, penyakit kedua, bukan penyakit yang pertama. Jadi oleh sebab itu maka kena lihat betul-betul. Kalau nak guna boleh. Itu di antaranya. Baik. Jadi insya-Allah Pak Haji rasa itu saja untuk peringkat awal-awal ini. Nanti insya-Allah Pak Haji sambung sebentar lagi. Silakan.
Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT. Kita sambung lagi dalam bahagian obat-obat sapu untuk kegunaan luar. Pada peringkat awal tadi, Pak Haji ceritakan tentang kelebihan tanah liat putih. Tapi ada satu lagi yang mempunyai kelebihan, iaitu daripada ubat sapu lendir hati bumi. Ya, lendir hati bumi ini, Masya Allah ya, lendir hati bumi ini sangat-sangat berkesan untuk semua jenis ketumbuhan yang hidup. Yang tadi ni panas yang utama ya, yang ni ketumbuhan yang hidup, ini dia. Untuk apa ketumbuhan hidup? Seperti jerawat yang ada nanah, ya, seperti ada penyakit kulit, kita panggil apa, kayak, kita menggunakan lendir hati bumi. Ataupun kalau orang tu ada kanker, kita guna itu lebih baik. Dan kadang-kadang ditumbuh lagi bawah ketiaknya biji-biji kecil lagi, sapu, dia akan mati habis. Dia mati tidak berkutik, dia tak timbul lagi sebagainya. Kalau ada bengkak di sini, ni bengkak di sini, selalu saya jumpa orang bengkak sini, sapu, dia akan mengecil dan hilang. Begitu juga ketika kita menggunakannya ini untuk apa-apa jenis ketumbuhan yang hidup, seperti bisul, seperti tumor, ya, seperti apa juga. Tetapi ini kita gunakan untuk kegunaan di luar. Walaupun ketumbuhan itu berlaku dalam rahim, dalam perut, jadi kita sapu airnya di luar, dia akan masuk. Ya, jadi oleh sebab itu maka herba ini sangat-sangat baik digunakan. Ya, dan kita namakan dia ni sebagai lendir hati bumi ini kerana dia ada sikit lendir. Dan bila kita menyapukannya ini, terbaik untuk orang kena penyakit breast cancer. Kalau ada breast cancer, Pak Haji selalu bagi yang ni sebagai tambahan. Dah makan herba kapsul ubat periuk, makan yang ni, insya-Allah 99,9% sembuh dengan izin Allah. Itu untuk kanser. Jadi kita gunakan ubat sapunya daripada tanah juga, daripada bumi juga, hati bumi kita namakan. Ini pun hati bumi juga, tapi berbeza-beza tanah dan berbeza-beza tempat. Ya, ada yang diambil di dalam tanah dalam. Ya, ada yang diambil di atas tanah atas. Ada yang diambil tanah di tepi sungai. Ya, ada yang diambil tanah di atas bukit. Ada yang diambil tanah di tepi laut. Jadi kesemuanya ini berdasarkan kepada pengalaman. Bagaimana pengalaman-pengalaman yang lepas digunakan di dalam menterapikan. Bila kita buka klinik herba, kita tak boleh andalkan kepada herba-herba kapsul saja. Mesti ada untuk sapunya apa, untuk minumnya apa, untuk dijadikan penawarnya itu apa, untuk hilangkan panasnya apa, hilang batuknya apa. Jadi mesti banyak. Kalau datang tengok di tempat Pak Haji ni, banyak, mungkin ratus-ratus jenis akar-akar kayu yang kita kena guna. Kerana satu herba yang baik untuk seseorang tidak semestinya baik untuk semua orang. Jadi oleh sebab itu ada peratus kejayaannya yang tinggi, tapi tak boleh 100%. Kalau berdapat 100%, berarti kita dapat spesialis lah. Spesialis lah. Jadi kita tak spesialis lah. Yang spesialis itu Allah yang Maha Kuasa. Fa'alul liman yurid. Kita ni hanya berikhtiar, kita berdoa, dan sebaik-baik doa, doa di luar pengetahuan saudara kita. Ya, doa ketika tidak ada mata lain yang melihat, ketika zat yang maha berkuasa, yang tak pernah tidur, yang tak pernah mengantuk, yang tak pernah lalai melihat, kita terus melihat. Maka pada ketika itu kita berdoa untuk saudara kita yang sakit, agar Allah berikan dia kesihatan, agar Allah berikan dia semula sebuah senyuman. Itu dia. Jadi oleh sebab itu maka kita kena guna ini. Tetapi jangan, ya, ada satu perkara yang Pak Haji nak ingatkan. Jangan negatif dengan herba.
Jangan belum pegang herba kita kata bolehkah? Jangan sebut begitu. Kalau sebut begitu, itu menandakan dia tak akan berjaya. Sebab apa? Lidahnya itu lebih berbisa daripada racun ular. Kalau racun ular tu dia boleh patuk orang, boleh menyebabkan mati, lidah manusia boleh buat herba yang baik menjadi tidak berkesan. Apa? Betulkah itu? Betul, berartinya dia tidak akan berjaya. Sebab ini semua minallah, daripada Allah. Siapa yang boleh memberikan persaksian kebenaran? Hanyalah Allah. Ya, jadi oleh sebab itu kita cuba sebagai seorang hamba. Allah suka kadang kita cari obatnya. Jadi oleh sebab itu kita sebut begini. Ketika kita lihat herba ni, kita kata begini. Mudah-mudahan insya-Allah memberikan penyembuhan pada diriku. Bila orang mencadangkan, bapa, ibu, tuan-puan, gunalah herba ini. Kita pun ambil herba ni, kita kata mudah-mudahan memberi manfaat pada diriku dengan izin Allah. Begitu. Jangan sebut kata betul boleh sembuh ni. Tak ada siapa. Begitu juga orang yang mencadangkan herba. Ambillah ini pak, ini betul-betul boleh sembuh ni. Tak boleh sebut begitu. Siapa kita yang boleh mengatakan dia betul-betul boleh sembuh? Tidak ada siapa yang mengetahui perkara yang ghaib yang akan datang. Ya, kecuali orang yang Allah Ta'ala berikan saja. Tetapi tidak ada siapa. Jadi oleh sebab itu, maka kita sebut insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kesembuhan dengan menggunakan herba ni. Itu di antaranya. Jadi cara memberinya itu sebut insya-Allah. Cara menerima herba juga sebut insya-Allah. Supaya adab kita mengambil herba ini mendapat keberkahan, kebaikan yang berganda-ganda daripada amalan kita ini. Tetapi kalau tidak ada keberkahan, nanti akan terjadi keributan, saling salah menyalah, saling tuduh menuduh. Orang yang nak pergi mencadang itu bawa hati yang bersih, nak suruh saudaranya menggunakan, mudah-mudahan sembuh, tapi dianggap sebagai mengambil kesempatan. Bagaimana tu? Jadi sebab itu ada beberapa konsep itu. Tak boleh jual kalau orang tak mau beli. Tak boleh mengubat kalau orang tak sudi. Jadi kalau orang tu tak mau beli, jangan jual. Kalau dia tak sudi, jangan membuat pengobatan. Tanya ikhlas dulu. Selalunya kalau Pak Haji jumpa orang begitu, orang datang minta ubat, Pak Haji akan bertanya satu soalan. Apa tujuan datang ke sini? Memang kita tahu dia datang tempat kita nak cari obat, tapi nak bagi dia jelas niat dan maksud. Apa tujuan datang ke sini? Apa tujuan datang bertemu dengan Pak Haji hari ini? Tujuan saya Pak Haji nak cari obat. Alhamdulillah, ubat itu semua datang daripada Allah. Sakitnya apa? Sakitnya apa? Sakitnya rheumatoid arthritis. Saya tak boleh bergerak, kaku seluruh tubuh badan kita. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah memberikan obatnya untuk kita semua. Kemudian itulah dia kata, Pak Haji minta tolong didoakan sama-sama. InsyaAllah, mari kita sama-sama berdoa. Sama-sama minta dengan Allah. Ya, kerana makin ramai orang minta dengan Allah, makinlah yang mendapat insya-Allah Allah akan makbulkan doa-doa kita. Itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan ni ubat sapu yang kedua banyak ceritakan. Ada satu lagi yang banyak nak ceritakan, iaitu ini digunakan oleh Datuk Pak Haji dulu. Iaitu tulang ikan hiu. Tulang ikan hiu tu yang kita buat syak katilak. Ini dia punya ni. Tulang ini dia ada bentuk orang kata berruas-ruas. 1 ruas, 2 ruas, 3 ruas, 4 ruas. Jadi kita ambil ini, kita asah dia. Kita ambil ini, kita asah dia di mana-mana. Ambil airnya tu untuk minum. Untuk orang yang ada masalah batuk berdarah dan kencing tak boleh tahan dan kencing tak habis. Masalah kencing lah. Ya. Ataupun batuk berdarah, masalah paru-paru, TBC, TB,
maka gunalah ini, kita asah beri minum airnya. Tetapi oleh kerana susahnya sekarang nak cari tempat nak asah, orang tu aduh dia kata susah lah Pak Haji, ini baunya macam bau ikan lagi sebagainya, susah nak telan, nak muntah, macam-macam dia sebutnya. Ya, walaupun dia sakit. Jadi maka Pak Haji keluarkan dia dalam bentuk produk kapsul, iaitu apa dia? Dipanggilnya itu produk Shark Catalyst. Mana dia Shark Catalyst ni? Jadi insya-Allah tak mengapa. Cuma kita keluarkan dalam bentuk Shark Catalyst. Masya-Allah. Itu adalah sejenis lagi herba sapu sebenarnya. Asal daripada herba kita asah, kita boleh guna untuk minum, dan juga kita guna juga dalam sekarang ini dalam bentuk kapsul Shark Catalyst. Itu digunakan. Ya. Jadi bahan-bahan ini, ya, ikan kalau sudah jadi macam ni, kita sudah tak tahu ni ikan apa ni, ikan hiu, ya, tahulah ikan hiu. Ikan hiu ni akan ada banyak jenis apa tak tahu ni. Jadi sebab itu siqah, kita harus kenal orang yang nak supply kepada kita. Sebab orang itu mestilah jujur, amanah dengan apa yang dia supply kepada kita. Kalau dia supply benda yang tak bagus, maka dia tidak akan berkesan. Cerita pasal paru-paru ni, paru-paru ni Pak Haji baru teringat, ya. Salah satu, ya, bahan yang kita gunakan untuk paru-paru ni ialah keladi tikus. Oh subhanallah. Jadi kalau di Indonesia ada kapsul Shark Catalyst yang Pak Haji dah campur dengan keladi tikus. Alhamdulillah, dengan riset yang Pak Haji buat ini, alhamdulillah, syak kita itu sangat bagus untuk kanker paru-paru. Orang batuk berdarah yang kurus saja, orang asma, itu syak kita, itu syak daripada Indonesia itu, ya, yang dibuat oleh Pak Priyo Haji. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu Pak Priyo Haji ni meresepkan hasil daripada perbincangan bersama Pak Haji. Ambil yang tu, bagus sekali. Bukan hanya kanker untuk paru-paru, tapi semua jenis kanker. Sebab salah satunya ialah keladi tikus. Keladi tikus itu dia panggil yam. Yam itu keladi. Kalau kita orang Indonesia, ni. Kalau orang Indonesia, dia kata yam itu talas. Apa tu talas? Talas tu pokok ubi lah. Pokok ubi itu yang duk jual, ada apa itu dia panggil tapai talas. Tapai talas pula, ya. Masya-Allah, ya. Dijual di tepi-tepi jalan, nak pergi ke puncak, nak pergi ke Bandung tu, naik ke rindu alam. Nampak banyak dijual dekat situ, dekat Bogor tu, tengok kat situ. Itu adalah ambil, dipanggil talas. Tapi ada lagi ubi yang kecil-kecil namanya keladi tikus. Dia tak panggil lah talas tikus, dia panggil keladi tikus. Tetapi ini yang Pak Haji nak sebutkan, dia ada human growth hormone, HGH. Sebab apa? Dia disebut juga wild yam. Wild yam ini iaitu keladi liar. Keladi liar itu keladi tikus. Dia ada HGH. Sebab tu kalau kita ambil syak itu yang daripada Indonesia, ya, daripada Indonesia. Kalau kita ambil syak itu bagus untuk tulang, bagus untuk sakit pinggang, bagus juga untuk kanker, bagus juga untuk menahan stres. Dia menggembirakan kalau kita ambil syak daripada Indonesia. Apa juga yang berlaku dalam HGH? Banyak orang kata, Pak Haji, HGH kita sudah habis di Indonesia. Pak Haji pulang ke Malaysia, kita sudah habis dekat sana. Bagaimana ni? Ya, Pak Haji tak sempat nak proses. Maaf lah, ini punya COVID-19 ini kita semua terpenjara dalam rumah. Tak mengapalah, ya. Jadi oleh sebab itulah, maka sabar-sabar. Tapi kalau nak cari di mana HGH-nya, cubalah Pak Haji sebut mana kami boleh dapat HGH itu. Carilah dalam Shark Catalyst Indonesia. Sebab dia sudah masukkan juga situ. Pak Priyo Haji dah masukkan situ. Masya Allah, ya. Pintarnya Pak Priyo Haji ni. Ya, jadi oleh sebab itu, maka gunakan itu. Sama seperti HGH, HGH yang dikeluarkan oleh
Malaysia dan juga yang kita gunakan di Indonesia, gunakan itu. Jadi itu Masya Allah ya. Jadi itu termasuk juga masalah kencing tadi ni. Ya, masalah. Jadi kalau boleh, siapa saja yang ada kanker, ada kista, ada miom, ada fibra, ada ketumbuhan, ada tumor yang berlaku di mana juga daripada hujung kepala sampai hujung kaki, maka gunalah Syak Katilak Indonesia. Order nanti dengan Pak Asrul. Masya Allah, Masya Allah, sangat-sangat berkesan. Jadi oleh sebab itu maka insya-Allah ya, kalau kita gunakan itu dia akan mendapatkan kesan yang lebih besar insya-Allah. Itulah ni, ini tulangnya, tulang syak. Nah, itu di antaranya. Kemudian selain daripada itu ada lagi ubat-ubat sapu yang lain. Ya, seperti yang kita keluarkan. Ini ubat sapu juga ni. Ini dia. Minyak 1000 penawar ni, atau dulunya sekarang dikenali sebagai minyak penawar rimba. Minyak penawar rimba ini dia mempunyai anti racun, antibis. Antibis ni iaitu anti bisa. Jadi kita ambilnya ini ya, kita teteskan pada kapas. Kapas ini dia sama kuat dengan serum kuda ni. Kalau racun ular, bisa, semua guna ini. Kalau luka, kita letak tetes tempat luka. Luka apa? Luka terbakar, tetes tempat luka. InsyaAllah tidak akan menyebabkan luka itu jadi nanah, jadi apa? Keluar air bisa dan sebagainya. Luka terbakar, luka kerana air panas, kerana luka kerana besi panas, termelecur dan sebagainya. Gunakan ini. Yang kedua, kalau sakit gigi, letak pada kapas, letak tempat sakit. Yang ketiga, boleh diguna kalaulah dia ada masalah anak yang tidak malah sapu di bahagian dada ni. Kemudian seterusnya, kalau ada masalah ngilu-ngilu di sendi, sapukan. Sapukan dia. Kalau ada masalah luka dalaman, minumlah dia. Masuk 3-4 titis, minum. Luka mah, tokak lambung, luka ulcer, luka ulcer perut, termasuk ulcer di mulut ini, letakkan beberapa kali titis. InsyaAllah sembuh ulcer tersebut. Lebih baik daripada ubat yang dibelikan yang berbau tak enak tu. Kemudian seterusnya, dia boleh digunakan juga untuk racun. Kalau racun, ambil 1 sendok, minum dia dengan air hangat. Kalau dipatuk oleh ular, maka ambil kapas, basahkan, letak tempat kena patuk tersebut dan minum. Boleh minum. Kalau ada itu dia panggil cegukan. Sedu. Orang Malaysia panggil sedu. Seduang lah. Ya, macam itulah. Ya, cegukan itu ambil dalam air, letak air hangat, minum. InsyaAllah. Dan jika ada orang yang ada asma, nak bernafas tak boleh, minum dalam air hangat. InsyaAllah boleh bernafas. Kalau ada orang yang ada buasir, minum dan sapu. Ya. Kalau orang ada penyakit-penyakit apalah yang kita sebutkan, sakit perut misalnya, sakit perutnya, lambungnya sakit, sampai sakit, kadang-kadang dia luka ya, sakit, beri minum. InsyaAllah. Begitu besar sekali daripada herba ini. Dan kalaulah kita rasa gatal-gatal kulit, ya, sapukan dia tempat gatal tersebut. Masya Allah, ya, dia menghilangkan. Penggunaan untuk luar ini. Jadi kita gunakan minyak penawar rimba ini. Kalau dulu kalau masuk ke hutan, bawalah minyak penawar rimba ni. Kok terkena binatang berbisa. Jadi insya-Allah kalau kena binatang berbisa, kita boleh
sembuhkan dengan menggunakan minyak ni. Masya Allah, ya. Ini dalam koleksi rumah kita kena ada. Kerana malang tidak berbau, boleh kena air panas, boleh kena minyak panas, boleh tersimbah minyak panas. Kalau sudah kena menjerit begitu, bagaimana nak buat ni? Bismillah, yakin dengan Allah, titis. Jangan sapu begitu, kerana kalau sudah kena air panas, dia dah termelecur, ya. Dia panas, titis, banyak-banyak begitu semua. InsyaAllah tidak meninggalkan parut. Baik, kalau kita tidak ada yang ni, jangan lupa minyak but-but kita pun sama. Jadi kita rinjir-rinjirkan juga. Apa juga yang Pak Haji sebutkan tadi, termasuk pesakit kencing manis, minum ini. Termasuk orang yang sakit perut, tokak lambung, luka lambung, orang yang ada masalah kencing, prostat, semua gunakan ini sebagainya. Tetapi kalau prostat tadi, Pak Haji dah cerita bahawa gunakanlah syak katilak, itu yang terbaik sebagainya. Jadi dia berguna juga untuk patah, terseliuh, ataupun pada waktu malam jangan lupa lomorkan bahagian buku lali atau betis kita sampai basah dan selimutkan bil sebelum kita tidur. InsyaAllah blood circulation kita akan jadi bagus, jantung kita akan jadi bagus, tidur kita akan jadi bagus, paru-paru kita akan jadi bagus, dengan cara kita membalurinya dengan minyak ini di kaki sebelum kita tidur. Itu di antaranya kita gunakan minyak ini. Kalau orang itu sudah tak boleh solat sambil berdiri, sambil duduk kerana lemah di bahagian lutut, sapukan ini. Tapi ada satu lagi petua Pak Haji nak sebut, minumlah susu kambing HPA dengan sari pati kita. InsyaAllah sangat-sangat bagus. Itu di antaranya yang Pak Haji nak ceritakan. Kemudian seterusnya ada satu lagi, ini minyak sahara. Minyak sahara pun macam tu juga. Dia mempunyai kesan di luar, kita boleh hidu daripada luar. Sama seperti minyak cak parang. Minyak cak parang, ya, yang mana boleh letak kat situ, rasa dingin, ketak-ketak kat hidung-hidung ni, rasa dingin sebagainya, letak sini-sini. Dia pun macam tu jugalah. Tetapi yang ini dia mempunyai satu bau yang kita ambil daripada satu bau yang boleh memberikan ketenangan. Kalau kita nak segar, kita ambil satu titik sikit, letak di ubun-ubun ini. Di ubun-ubun kepala ni kita segar sampai ke petang. Kalau kita memandu-mandu, ambil sikit letak kat ubun. Lepas tu fresh sebagainya. Sebab apa? Sama kita hidup. Dia masuk ke situ juga. Jadi itu antara kaedahnya menggunakan. Kalau sakit kembung dalam perut ni, lepas bersalin, ada operation juga, buat macam mana? Masuk dalam pusar. Sebentar saja masuk dalam pusar itu, insya-Allah hilanglah sakit perutnya itu. Cepat sekali dia berfungsi. Itu di antaranya. Itu dia banyak sebutkan. Dan semua herba-herba yang ada ini termasuklah juga anti-rex. Jangan kita lupakan, dia juga untuk minum menghilangkan racun. Jadi racun, Masya Allah. Kalau dulu memang masuk ke hutan bawa minyak ini, sekarang sudah tak bawa minyak ni, bawa anti-rex pula. Mudah, ringan lagi. Minum saja, insya Allah neutral semua racun-racun yang ada di hutan tersebut dengan izin Allah. Dan ditambah lagi dengan minyak ini, minyak hirudin. Minyak hirudin ini untuk memecahkan darah beku. Ya, darah beku di mana? Darah beku di bawah lutut kita, di bawah pelipatan lutut kita itu, bawahnya banyak darah beku, ketul-ketul besar-besar ini. Sapu saja, tak perlu pijat, sapu saja, dah cukup. Kaki yang ngilu-ngilu, itu menandakan ada darah beku, sapu di tempat ngilu. Ya. Jadi di mana tempat-tempat yang berlaku ni persendian ni? Begini, ni sini di bahagian kaki, bahagian mana itulah yang kita sapu dia untuk apa? Supaya blood circulation dia berjalan balik.
Sebab di tempat buku-buku dan ruas-ruas ini, seni-seni lah selalunya tempatnya blok. Pernah tak dengar orang cerita bagaimana selepas pijat orang tu meninggal? Kerana di dalam tempat salur darahnya itu ada apa kita panggil gumpalan darah. Bila dipijat dia bergerak ke jantung dan tutup di jantung dan dia mati. Kita pecahkan dengan ini. Macam ini. Dan ini mengelakkan juga daripada pembekuan darah. Ya, pelengketan darah. Jadi kita sapu. Nak sapu di mana ni? Sapu di perut betis. Bila kita sapu di perut betis nanti darah itu akan menarik naik dan masuk ke jantung balik. Jadi pada masa itu berlaku pencairan blok-blok ataupun ketika dalam arteri itu pecah dia punya blok-blok yang blok tu, termasuk juga dalam vena. Itu sangat penting sekali. Ya. Kalau kita biasa buat fasdu, kita tengok macam mana kita buat fasdu, keluarkan darah yang hitam, berlemak, berminyak sebagainya. Begitu juga dengan ini. Tetapi dia tidak keluar, tapi dia pecahkan. Dia pecahkan dan akhirnya tubuh badan kita jadi sihat dengan izin Allah. Jadi kita hanya gunakan dengan apa? Kita guna dengan hanya menyapu saja. Sapu saja. Yang tadi pun sapu juga. Jadi kegunaan untuk menyapu ni sangat-sangat penting digunakan dalam pengobatan. Baik, terima kasih semua yang mengikuti kuliah Pak Haji pada hari ini. InsyaAllah jangan lupa mari kita banyak-banyak berdoa kepada Allah SWT. Mudah-mudahan perawatan kita ini menjadi satu perawatan utama. Dan insya-Allah kita belajar betul-betul dan kita apply dan cerita kepada orang, ramai orang akan dapat manfaatnya. Terima kasih. Salam daripada Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tangan saya ini rawan ikan hiu, shark cartilage. Untuk pengetahuan anda, ikan hiu mempunyai rangka yang terdiri hanya daripada rawan. Sel Shark Cartilage Plus adalah racikan dan formulasi istimewa Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad, owner dan founder HPA International. Merawat kanser, cepat menyembuhkan luka luar dan dalam, merawat gastrik, merawat semua penyakit kulit, menghilangkan garis penuaan, anti pembekuan di dalam darah, merawat kaki dingin, antibiotik alami, membekalkan oksigen, merawat masalah mental. Alhamdulillah, telah banyak testimoni kesembuhan daripada penggunaan Shark Cartilage HPA biiznillah. Dapatkan Shark Cartilage Plus keluaran HPA International.